Ovo je rezidencija Viktora Janukoviča, bivšeg ukrajinskog diktatora. To je neka mešavina Kačavendinih dvora, pokreta Okupirajmo bioskope i tako, sveg tog novog tranzicionog. Vrt u kome smo je urađen samo za njegove potrebe i zato je neverovatno nešto za vidjeti koliko ljudska glupost može daleko da ide i koliko oholost i bahatost seže, što nama naravno nije nepoznato, ali evo da vidimo kako to izgleda u drugim državama. Janukovič je bio lud, koji svaki diktator, imao je saune, imao je biblioteku koju naravno nikad nije otvorio, imao je zaposleno 15.000 ljudi da ga obslužuje. Evo kao što vidite iza gejziri, sve veštačko, nekoliko jezera, kuće na odličnom mestu koje se zove Kijevsko more, gde je Dnjepar najširi. Imao je čovjek svoj privatni zoološki vrt, naravno nije bio njegov. Često jeo vezi životinje, magareća, mleka. Ništa novo u istoriji. On je živio ovdje u nevratnom luksuzu, po njihovoj priči, sad njihova priča je jednostrana, ali tako. On je bio najgori na svetu, pokroje Boga Oca, napravio stvarno palatu, vidjet ćete sve, ima zlatne česme, 19 vrsta parketa, kuće od drveta, mislim, on ne može, okolo je ogroman park, zvanično njegovo je bilo samo 2 hektara, u suštini to je 144 hektara. Cijela ukrajinska revolucija, mešavina građanskih revolucija, nacionalnih revolucija, to niko nema pojma o čemu se radi zapravo. Ovdje ćemo vidjeti da se govori samo ukrajinski jezik, znači ne ruski, mislim, zvanično u palati to kao samo na tome ima. I na tome priča Vodič neće govori ruski, tako da je to njemu strano. To je jedna od vizije ove priče, vidjet ćete posle što ovdje sve ima. Da, zanimljivo je paralela sa RTS-om, jer takođe ovdje kad su upali njihovog 5. oktobra, to je, ne znam kada je to bilo pre 2-3 godine, oni su upali ovdje i uz besa, onako pre diktatoru, to su uzeli krali, šta se nisu radili, dok se tu nije kao uspostavio navodno neki red. Taj navodni red, ovo što se čuje, to su neki ptice, kanarinci i papagaji. Taj red koji je uspostavljen tako što je došla neka garda koja, evo nam sviđa ovo izbeliško, neka garda koja, znači to su neka nevladina organizacija, udruženje građana, ne znamo konkretno šta su. U svakom slučaju oni su došli i rekli mi sad ovo čuvamo, a vi kako hoćete. Država ovde kao zvanično ne može da uđe, oni su, mislim, komplikovane situacije, u svakom slučaju oni ovo drže i žive od toga navodno što samo plaćaju, od toga što se plaća 50 grivni ulaz, to je recimo 2 evra. Vodič koji nas vodi ovde, mislim, koji kao taj kompleks drži, je ogromno tu ukrajinsku zastavu, ima neke opanke na zemlji, mi moramo da nosimo ovo. Evo, na primjer, ovde je Janukovič se pravo, a ovde je vršio rušt. To je sve zlatno, kao što vidite. Zanimljivi su mozaici. Ovo je Janukovičova ljubavnica, ali nije baš neka. Ovo je takozvani Kijev Sea, to jest Dnjepar koji je, recimo, podignut na nivo i tako je nastalo veoma široko područje koje danas se smatra navodnim morem. Janukovič je vodio tradicionalno ukrajinsko domaćinstvo, a svako ukrajinsko domaćinstvo ima pripravljenu glava. Međutim, to nije sve, a šta još ima, pogledajte u nas. Čekaj, da li je ovo realno? Da li je ovo realno? Podzemni prolaz koji vodi između dve rezidencije. Čovjek je imao poseban uređaj za pravljanje mikroklime, tako da je bilo savršeno vlažnost vazduha i pritisak i sve, tako da uopšte u cijeloj kući nije bilo prašine. Svaka vrsta ove boje na parketu je specijalna vrsta parketa.
kućni bioskop Viktora Janukovića. I što bi Januković rekao, kuća bez privatne crkve kao selo bez start-up akceleratora. Predivan pogled iz spavaće sobe na Kijevsko more, gdje je, dok je Januković boravio tu, bio zabranjena plovidba, a i pristup uopšte. A bio je i kolekcionar diploma.